Instituisaun Públiku Bambu de Timor-Leste durante ne'e prodús ona produtu barak hodi fornese ba instituisaun Estadu no privadu, inklui ba kliente sira ne'ebé presiza. Marketing Officer IPBTL, Alves da Silva, iha sala IPBTL, Tibar, munisípiu Likisá, kuarta-feira, loron 24 fulan Janeiru tinan ne'e. Alves da Silva informa, IPBTL nu'udar instituisaun públiku ne'ebé estabelese iha tinan 2009, no to'o agora prodús ona produtu lubuk ne'ebé barak liu fornese ba instituisaun governu nian, hanesan ba UNTL, liuliu kadeira sira ba iha estudante sira. Durante tinan 2023, IPBTL konsege fornese kadeira hamutuk unidade 11.000 ba Universidade Nasionál Timor-Leste, tuir pedidu ne'ebé iha. Instituisaun públiku ida ne'ebé maka estabelese iha 2009 to'o ohin loron, Bambu prodús produtu lubuk ida ne'ebé maka Bambu prodús iha ne'e, instituisaun sira ne'ebé maka instituisaun Bambu fornese nia produtu barak liu ba instituisaun governu ne'e, hanesan ba UNTL. UNTL ne'e maka durante ne'e institutu sira halo kooperasaun ho Instituto do Bambu, sira order sasán barak liu, liuliu kadeira ba estudante universitáriu sira ne'e, barak liu mak order husi UNTL mai iha Bambu. Entaun, iha 2023 ne'e, ami fornese 1.100 ba iha ne'ebá. Iha 2019 mai leten ne'e, se ami fornese, tanba enkomenda husi UNTL presiza 10.000 unit kadeira. Entaun agora ne'e faze kontinua la'o nafatin, ba oin espera katak UNTL sei kontinua nafatin enkomenda para Instituto do Bambu be sei prepara nafatin ba kadeira sira ne'e ba estudante sira tanba sira sufisiente. Ne'e tuir enkomendasaun husi UNTL. Ba ajénsia internasionál sira, ba iha kliente baibain privadu sira, ne'e ami fornese barak liu. Ha'u ne'e barak liu ita foti husi ita-nia rai laran, katak instituisaun Bambu ne'e prodús halo sekilas hanesan ida-ne'e iha ne'e fábrika bambu, barak liu ita foti husi rai laran. Ita hanoin didi'ak ne'e, Institutu Bambu ne'e, nia implementa loos programa ida uluk governu estabelese dehan povu kuda governu sosa. Ne'e hahú husi agora daudaun iha ne'e Bambu implementa ida-ne'e. Signifika katak bainhira aprovasaun orsamentu husi Parlamentu, mai iha Bambu, Bambu ezekuta ba, fó direta ba iha grupu agrikultór sira iha baze, depois sira koleta ha'u husi ne'ebá mak tama fila fali mai iha Bambu. Depois Bambu bele prodús fila fali mobiliáriu, sasán artezanatu sira, kortina sira, ita bele fa'an fila fali ba kliente sira. Portantu, materiál ne'ebé sira uza hodi prodús ba kadeira no meza ne'e maioria husi rai laran, liuliu husi munisípiu Ermera, Baucau, Lospalos no munisípiu sira seluk. Reportajen Senhorina Pereira, Televizaun Timor Post.